Ou'nn sanz parfin, ena kiksoz diferan azordi. Non. Ah? Mo'nn bien dormi, se tou. Ah. Ou lorye ena boukou sans. Ou lora inn ouver, kouma dir, wi, e mo anvi met protein dan so lora. An parlan banann, eski to kone ki dan banann ena extra boukou magnesium? E kan ena extra boukou magnesium, Nou zwenn later. Ti ker. Yes, ankor enn ker. After office hours. Me Sok, ou pe text dezom la? Non. Ah, patron osi lor so portab. Gete, gete, gete. Non, mwa, mo pe zwe Candy Crush. Zot pa pe zwe, zot? Ah, wi, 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 Candy Crush. Konbien poul ou'nn gagne? Poul, se... Ah. Next level! Ah, wi, se 15 poul, 15. Bravo. Me Sok, mwa mo panse ou bizin dimoun ki, kouma dir, kapav protez ou, ou bizin proteksion, ou bizin enn vre zom. Parski dan sa biro la, mo pe dir ou, mwa, ena tro boukou rekin fe, pa fasil. Zalouzi, se enn febles. Deza ki ou resanble enn zako ki gaga. Mwa, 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 gaga, e ou la? Mo rapel kan mo ti fer induction, Misie Mike Arena. Ay! Ti fer induction la pandan 48 er, non-stop. Mo ti fin. Mo dir lontan. Sa sifi! Isi nou dan enn biro kot ena ierarsi. Non, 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 mo pe koz Rita Ierarsi, li laba, me... HR. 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 Non, me enn dimoun check li parski li pa pe bouze depi enn sertenn tan la. Nek pran so pou, pran so pou. Mo espere li pa mor, nou bizin... Li pena lipou, me par kont, li ena lant. Ah, dakor, sa va, se ok. Lant, lant. Kalme fi, profesionalism fi. Mwa, Miss Poir, mo konn tou. Mo'nn vey tou zafer la, mwa. Ena kikenn dan sa biro la ki bizin sanz nom, bizin apel Miss Pou Nou Tou. Pa tro pou nou tou, hein? Pa pou nou tou, pa tou, tou. Duh. Mo touzour pa pe konpran sa. Patron, apre trwaziem epizod, ou vant pe vinn de pli an pli rek la. Se mo bann abdo. Oh, wow. Kiete sa tapaz la? Ena enn dimoun alim so modem la? Non, nou pena internet isi. Non, samem mo pe dir, pena internet. Pourquoi c'était fax, se fax. Fax! Fax, me ena zis enn sel institision ki avoy fax. Se PMO. PMO la, kiete sa? PMO. P pou papa, M pou mama, O pou oute, papa oute. Oute, papa oute. Se enn fax de PMO. Wi. Ay, ay, ay. Prime Minister's Office. Ay, ay, ay. Patron la. Li pe dir ena enn konplint kont nou. Ena de dimoun ki pe gagn bann relasion sexual and professional on the workplace. Ou! Ou mem ansarz enn investigasion, ou mo bizin kone ki sa de dimoun ki pe gagn bann relasion sexual and professional workplace. Mo pou investige. Mo pena diksioner kreol pou verifie si sa mo la existe, me mo pou investige kanmem. Wi, me la kestion se poz, kifer nou dir investige e non pa investi hetero? Ah, wi, sa se vre, hein. Mo konn kiksoz ki zot pa kone. Lunch time la, lunch time. Bon, me Sok nou avek HR la, donk pa koz manti. Eski to ena bann relasion sexiel unprofessional dan biro? Wi? Eski ena prev? Non. Non, me bizin kone kisannla, koumadir, pe gagn sa bann relasion sexiel in workplace la. Pa mwa, tou. Kaka, kaka, kaka. Li dir kaka. Antouka, ena kiksoz ki pa kler, hein, se pa kler. Mo pa pe koz ou, Macarena. Mwa, sa zafer mo ena pou dir, seki mo panse bizin arete sa bann diskriminasion la. Nou gagn drwa ena lamour in the workplace. Ki sa ti pe dir, in the sexual of the workplace? Nou gagn drwa sa, parski lamour li andan dan nou leker. Donk, nou bizin partaz li avek tou dimoun. E mo panse mem HR pou dakor avek mwa. Me selman, mo bizin dir enn zafer, si ena enn garson ou enn zom par la ki koumadir ki interese, mo bien bizin sa, silvouple. Wi, wi, wi. Anfin, de tout fason, Miss Sok inn donn mwa so rapor. E linn dir mwa ke se case closed. Voilà. Donk, ki di case closed, di mintnan, it's time. Tea time, tea time, tea time, tea time, tea time. Aster la mem. Ale, mo vini. An parlan banann, eski zot ti kone ki dan magneziom ena extra boukou banann, non? Se linvers. Patron, ou vant pe vinn de pli an pli rektang.